ATV A Haber ailesi 15 Temmuz darbe girişimi gecesine damga vuran, halkın sesini, sokağın sesini, milli iradenin sesini yansıtan yayınları dolayısıyla bir kez daha ödüle layık görüldü. Ödülü ATV Haber Genel Yayın Yönetmeni Abdülhalik Çimen, Başbakan Binali Yıldırım'ın elinden aldı. A Haber var sırada. Genel Müdür Sayın Abdülhalik Çimen'i alkışlarımızla sahneye alalım lütfen. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz efendim. Tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. ATV ile A Haber'in 15 Temmuz gecesi yaptığı ortak yayına bir ödül daha geldi. Bu kez ödül, Radyo ve Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği RATEM'den geldi. Ödül töreni meclisteydi. Törene programında olmamasına rağmen Başbakan Binali Yıldırım da katıldı. Yani benim hiçbir hazırlığım yok. Allah'tan birisi buraya bir notlar koymuş. İmdadıma yetişti. Ben alayım efendim. Alma bunlar bana lazım. Yıldırım, hain darbe girişimine karşı mücadele veren ve milli iradenin yanında yer tutan ATV ve A Haber'in de aralarında bulunduğu medya kuruluşlarını ödüllendirdi. ATV adına ödülü ATV Genel Yayın Yönetmeni ve A Haber Genel Müdürü Abdülhalik Çimen aldı. Ödüllere hazır mısınız arkadaşlar?